Hola amiguitos, bienvenidos a un video más de Juega con Christopher. Y ese soy yo. ¿Hoy qué vamos a jugar, Christopher? El último juego de motos. Ok, oye, se parece una bicicleta. Este parece una bicicleta, pero este mapa es acuático, así que es más genial. Ok, vamos al nivel Este número nivel 1. es más genial. Miren esto, nos encierran y tenemos que esperar allá arriba, subiendo. ¡Salto! Casi nos tocan las espinas. ¡Uy! Hay túneles también, recuerden. Oye, sí. Hay túneles acuáticos. Mira, Nos dejan ver el agua, los túneles acuáticos y nos permiten bajar abajo de trampas. Otras cosas que sí nos aplastan. ¡Ay! ¡Uy! ¡Uy! Eso pasó muy rápido. ¡No! Un túnel. Un túnel bajo el agua y jets. Oh, no. ¡Uy, Hoy, pero ganamos! ganamos. ¡Uy, 3 estrellas! Chicos, nos dieron 3 estrellas. ¡Wow! ¡Cuidado! ¡Ah! ¿Qué hice? Brum, brum. Vamos, chicos. Un túnel subacuático. ¡Salto! ¿Qué? Hay que hay dos No, bloques. ¿qué pasó? Esos bloques me salvaron. Y... ¡Tun! Cuidado, vamos a volver a caer en el Checkpoint. túnel. ¡Ay! ¡Ah! Ya, meta. ¡Oh, no! Meta. Uy, 2 estrellas. ¿Podemos ganar un pollo? Chicos, ¿podemos ganar un pollo? ¿Podemos ganar un pollo? No te creo. ¿Podemos ganar un pollo? Ok, nivel 3. No vi eso. No lo vi. Checkpoint. No. Salta. ¡Ay, salta! ¡Ah! ¡Oh! No. Y hacia abajo. Bajando. Vamos. Túnel subacuático. Oye. ¡Oh, no! Túnel subacuático. ¡Jet! No me muevo, no me muevo. ¡Ah, cuidado! Turbo activado. Super vuelta. ¿Y qué pasó? ¡Oh, ganamos! Una estrella. Ganamos aplastados. Etapa 4. ¡Oh! ¡Aros! ¡Aros! ¡No! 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 Oh. Caímos al agua, pato, y a la moto no le gusta el agua. ¡No! Eso. Túnel subacuático. Se destapa el otro. Oye. Se destapó este. No. Giro. ¡Triple! Uy, a la meta. ¡Uy, 3 3 estrellas! estrellas. Oye, mira, ese tiene un casco de pollo. Vamos a ver cuántas estrellas tenemos para ver si ya nos alcanza para el otro. Tenemos... 9. Tenemos 9. ¿Y cuánto pide la otra? 12. ¿Y el otro? ¿El Este... que sigue? ¿El que sigue? Es el del casco de pollo. Uy, pide muchas, 35. Ok, vámonos a nivel 5. 5. No sabía. Ok, vamos. No. Quédate. Quieto, cuidado. Ahora sí. No, saliste antes. No. No, espera, todavía no. Ahora. Quieto. No, ya yo sé cuándo. ¡Saf! Otro checkpoint. Checkpoint. Y giro. ¡Woo! Vamos a ver qué super salto cargos. Y allá otra vez. Sí. No. Aplasta. No. Oye, Super giro. Super velocidad. Super salto. No, Christopher no es capaz de pasar. ¿Cómo que no soy capaz? ¿Cómo que no soy capaz? ¡Ah, lo pasó! ¿Cómo que no soy capaz? ¡Ah, sí! ¡Explosión!
¡No! ¡Ay, pero qué suerte que tenemos un checkpoint en el túnel subacuático! No. En la puerta no nos hace daño cuando caemos de cabeza. Uy, ya ganamos. Qué aplastada esa. Ok, vamos a ver. Este ¡Ah, nivel. quiero! Oye, ¡Oye! oh, tienes que esperar que él te suelte. Espera. No, ¡Oye! no aceleres. Espera que él te suelte. Eso. Oh. ¿Cómo que espere? Tengo que acelerar así. Mira. Si aceleras antes, te estrellas ahí. Sí, estoy haciendo así. ¿Viste? Ajá. ¡Al túnel! Uy. No. Oh, no. Ya sé. ¡Al túnel! ¡Al Sí, eso. túnel! Sí, ¡No! llega. ¡No! Ay. Po. Y vamos, los pinchos. Están en nuestra cabeza. Sí. Uy, vi el túnel, vi la ganada. Oh, cógete. Oh, no debe girar. Y te pasas del túnel. No, despacio. ¡No! Ay, pero ¿por qué nos estamos? Despacio. Es que no puedo. ¡No! Me estoy arrancando, mira. Me estoy arrancando y se me atasca. Ay. Dale. No. Ah, oh, la llanta quedó. No, y reinicia, que quedó atrapado. Pero si le hundo, regresaremos al comienzo. No, vamos a tener que regresar al comienzo. ¿Cómo es que estuvo esto? Al comienzo. Ok, ahora sí. Allá va. Y salto al túnel. Brum. Oh, no. Freno. Freno. Muy bien, lo toco. No darle a toda velocidad. No lo tengo que hacer a toda Sí, no es que él te devuelve. ¿Ves? No lo tengo que hacer a toda velocidad. Y allá va, rápido. Al túnel. Ya sabes que no gires. No gire, te lo juro que no. No, otra vez. Me destapé. Allá va. Eso. Y a la meta. No. Dale muy despacio. Frena. No, ya frené. Y frena. Eso, ahora sí. Y allá va. No. Y freno y vámonos. Ahora sí, vamos a pasar. Allá va. Velocidad. Y no Vuelta, gires. No gires. Ok. Ahora no vas a poder llegar porque no tienes el cohete. Pero cuando muero, lo tengo acá. Ok, vamos. Cohete. Vamos. Y eso, a la meta. Oh, sin estrellas. No. Pero por lo menos lo parámonos. No. Y Lo logramos. checkpoint. Y checkpoint. ¡No! Wow. Wow. No. No. ¡Ay, casi nos aplastan! ¡No! Oh. Que te aplasta. Checkpoint. ¡No! Casi ganamos. Ya ganamos. Y a la meta. Ok. Una estrellita. A ver, vamos a ver si ya nos alcanza. A ver, tenemos 10, nos faltan 2. Si ganamos 2 partidas, sí. O más bien si damos así. Ok, vámonos en el 8. Está... ¡Ah, yo! ¡Corre! ¡Que esto se hunde!
Saltó. Derriba la pared. No, no. No. Esta vez sí, una oportunidad más, ¿sí? Esta vez sí lo haré bien porque doy un salto aquí, me cubro de eso. Salto al túnel subacuático. ¡Ah! No. No, es que hay una cosita imposible acá. ¡Corre, no la toques! ¡No! Ay, Ya sé. Es como... No, dale. ¡Y ya! ¡Se los dije! Eso. Tenía que ser cuando pasara. En reversa. Oh, no. Uy. Pero pasamos. Oh, sin estrellas. No importa, porque en este vamos a ganar. ¡Oye! ¿Por qué me hacen eso? Esas son vueltas. No. No me debe ser todo solo vueltas. Y vuelta y vuelta. Oh, porque... ¡Ah! Oye, eso son solo vueltas. No, tienes que hacer que él gire. Ahí, pues, quédate ahí. Frénate ahí, frénate. Ahí. Eso. ¿Verdad? Nada me puede matar, soy invencible. Una estrella más y gana. Y podemos desbloquear al otro. ¡Eso! ¡Christopher lo logró! Ton, brrr. Arriba. Y... Uy. ¿Qué pasa? ¡No! ¡No! Ay, pero ese checkpoint. No. Ya lo bloqueé. No. Vámonos. ¡Vámonos! ¡Vámonos! Oye, ¿qué pasó ahí? Ya sí. Aquí. La tengo que tirar. ¡Ram! ¡Irda! ¡La tiro! No llegaste. Pero ya sé lo que tengo que hacer. No puede llegar. Oh. No tengo que bajarme de aquí. Ahora a patearlo. No, tienes que pegarle en la mitad. Ahí, frena un poquito. Frena un poquito. ¡Frena! Ahí, la tumba. No. Ok, ya sé. No. Frena. Y ahora aquí y... No. Bueno, ya sé cómo tirarlo, te lo juro. Me tengo que poner así y... ¡Tas! No. No te deja llegar. No. Creo que este nivel es imposible. Ay, estoy pinchando muchas veces. ¡No! Muy bien. Alto. Ahora. ¿No puedo? Ok. Creo que me tengo que tirar. Ahí. No. Ahí sí, pero. ¿Verdad? Dale, empújala. ¡Ah! Ninguna estrella, pero... Ok, amiguitos, llegamos al final de este video y de este juego. Espero que les haya gustado. Recuerden suscribirse. Sí. Hasta la Para más próxima. videos. Chao.